Popitiriza ndi ntchito yotumikira Amalawi mopanda mantha muziko la democracy. Mundilolenso ndikakupaseni moni Amalawi kwina kulikonse kumene muliko. Lero pa 26 March 2024. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri amene adabadwira ku Chiwanja, makolo ake Ayao, iyeso ndikuzakhala moyawo, ochokera kwa njeza tiye mabuka, amene sindimapanga mantha konse ndipo sindimanyumwisidwa ndi munthu. President wa anthu osauka muno Malawi woyamba, Komanso president wa gulu la Malawi First, the people first, gulu limene limangoyima pa chilungamo ndipo sitimanyengerera munthu, sitimapsatira, timangolankhula chilungamo kuti Amalawi apeze mtendere muziko lawo, chifukwa si wonse amene angalankhule ndipo owalankhulira ndife Amalawi First. Si wonse amene amapita kumaliro ndikumakalirako, ena amapita kumaliro ndikumakalira, komanso ena amapita kukasangalala, kukadyako nyama, kukadyako nkhuku. Chimozimozinso ntchito imeneyi yotumikira Amalawi, imene timazuzula boma, imene timalankhula nkhani zosiyanasiyana ndi cholinga kuti munthu wakumuzi wosauka akasimbe kapena akapumwe mpweya wina, akapeze polirira. Enanso ntchito imeneyi agulidwa nayo magalimoto, ena apasidwa nayo mamiliyoni, ena tikunena pano akudyera nyama m'mafriji mwawo mwazaza nyama chifukwa cha zina la Boni Kalindo. Choncho muziwe kunena kuti ntchito imene tikugwirayi, ngakhale tikuti tikukutumikirani inu, koma ena kuseriko akudyerera nayo, ena alemera nayo ndi zina lokhali la Boni Kalindo. Motero kuti ine ndimakondwera kwambiri anthu ena akamapanga upo wawo ndikumafika saizi yokandiyika ine pa TV, amene ndili wodedwa kwambiri ndi boma kuti nkhope yanga isaoneke paliponse ngakhale pa MBC, koma Mulungu amapanga njira yokuti nkhope ya wodedwayo ikaoneke. Ndipo iyi ndi saini yoonesa kunena kuti munthuyo pang'ono ndi pang'ono akukondedwa ndi Amalawi. Ndikakuthokozeni nonse Amalawi, komanso mtundu wakwathu wa Chiwanja, pamene munamva kunena kuti pali gulu lina limene likuzitcha kuti atirama kingi, mafumu amene alandira ndalama kuseri ndi cholinga kuti akufuna athese chiwanja cha Ayao. Inu Amalawi mwandiyimbira mafoni, mwanditumizira mameseji, makamakaso ochuluka ochokera ku Mangochi, ochokera kudeza, kulilongwe, kukasungu, kusalima, ku South Africa, komanso madera osiyanasiyana kuphatikizako kwathu kumulanje kumene ndinachokera ine, kwa amayiye yanga achiyawo, kunena kuti achimwene musayankhe amene ni maziyana ndolo, anthu amene ajawo ti ayankha tokha. Ndipo ine ndine ndani kuti ndiyayankhe anthuwo, ngakhale kuti zoyankhazo ndinali nazo zambiri ndipo ndikanasuka kopsa, koma ine ndine mwana wa mwambo amene ndinavinidwa, ndinapita ku jando ndipo ndinaphunzirako mwambo onena kuti pamene walangizidwa uzisatira zolangizidwazo. Ndipo ineyo makolo anga nonse, azichimwene anga, azilongo anga, abale anga nonse amene mwandiyimbira mafoni, mwatulusa ma-VN, zikomo kwambiri. Ine anthu amene osi ndiyayankha, ngakhale anena kuti ati ineyo ngati sindipepesa ati aoneni Mulungu. Iyo nkhani isi kumukhuza Mulungu, iyeyo Mulungu angokuonani inuyo, koma ine ndilirede muchina chilichonse ndipo palibe amene angandiopseze.
koma pofuna kulemekeza anthu amene ine ndili wawo, chifukwa inetu ndine wa Malawi. Ndipo Amalawiwo ndi amene andilangiza ine kuti ndisayankhe ine pofuna kuwalemekeza Amalawi. Anthu amene wasindiyankha ndipo zikungowapweteka mu mtima mwawo, chifukwa ine ndine wa Malawi ndipo ndizasatira zimene Amalawi ino mwandiuza. Tikamanena kunena kuti muona zoopsa, muona zinthu zimene simunazionepo pa moyo wanu mu chaka cha 2024, Amalawi amene ena amene simmakhulupirira mwina panopa mwayamba kukhulupirira kunena kuti the DC ankanenadi zoona kuti 2024 abale tiona zinthu pang'ono ndi pang'ono, mwayamba kuziona zinthu. Kodi tikulitu makampeni omachita kumatuma anthu kunena kuti lankhulani loto lakuti, kupasana anthu ndalama kuti kaneneni zakuti. Iyitu ndi 2024 pamene tikupita 2025. Abale anga, Satana akuyenderani ndipo ndiofunika mulimbe Amalawi, muvale zilimbe, mugwire chimene inuyo mmachikhulupiriracho, chifukwa posachedwa pompano kuyambika zinthu zimene inuyo pa moyo wanu simunazione. Anthu akupanga kampeni yoopsa, anthu akupasana ndalama kuti pitani mukalankhule zakuti kuti zioneke mwakuti, pitani mukalankhule statement yakuti kuti zioneke mwakuti, kuti zimveke mwakuti. Kodi tu 2024 tikamapita ku 2025 muona zambiri abale anga ndipo mungofasa. Masiku wapitawo President Chakwera analamula kunena kuti maboma 23 ndi amene akhuzidwa ndi njala kwambiri, amene akhuzidwa ndi dry spell, ndipo boma lalamula kunena kuti malo amenewa kapena maboma amenewa athandizidwe. Iyi ni nkhani yokongola kwambiri, ngakhale yabwera mochedwa, chifukwa nthawi yomwe ija mbuyo muja ndi pamene akanachita declare disaster. Koma sitikuziwa kuti kodi usogoleri wathu umaganiza bwanji kudikirira kuti anthu avutike kaye, kenako pamene anthu akufuna kuti azitola kachimanga kawo azipangana ntibule ndi pamene akukachita declare disaster, koma anthu atavutika kale. Komanso kodi mmene mavuto alili m'Malawi muno ndi maboma 23 okha basi? Chifukwa pena pake ndi chifukwa che president amafuna azikhala ndi omulangiza, ma advisors, mmene alili Malawi leroli, osanenanso kuti ndi maboma 28 kapena 23 ayi. Akanangonena kuti boma dziko lonse la Malawi lagwidwa ndi njala, dziko lonse la Malawi ndi disaster. Sopano tikuyenera kuti mabungwe ndi ma individuals ofuna kuthandiza athandize dziko la Malawi. Ine chokagamulira kuti maboma 23 okha sindikuchionapo. Ine ndikanakhala ine kuti ndili pafupi ndi president yo, ndikanamunong'oneza ndikumuuza kuti mutukwanidwa, chifukwa anthu anayamba kutukwana kale, ndipo izi zimene mwapanga mochedwatu. Mukanangonena kunena kuti dziko lonse la Malawi lili pa umphawi wa zaoneni, chifukwa yese okhala mu tawuni, okhala mmuzi palibe kusiyana. Ngati mwina pali kusiyana ndiye kuti ndinu andale amene mukudya mapwemvupwemvu, ndalama zochuluka za boma zimene mukuba, ndi pamene tikoza kunena kuti pakusiyana. Koma mmene alili Malawi leroli palibepo zotchula maboma 23. Achimwene mukanangotchula kunena kuti dziko lonse la Malawi lili pa disaster, lili pa mavuto azaoneni. Komanso ineyo sinimamvesa kuti kodi kapena mwina ndili ndi vuto ndine. Masiku apitawo president wa dziko lino anapanga phwando la matimu ochokera kunja, anapita nawo ku State House, anthu anakadya kumeneko, anthu anawononga ma billions, kunamwedwa zakumwa, zakudya, ma transport, chani zonse anapanga ndi president wa dziko la Malawi.
koma pangopita masiku awiri ndikukapangisanso msonkhano wina watola nkhani ndikumakanena kuti ziko lino lili pa umphawi. Mukufuna kuti madonors ndi ma individuals atitenge serious kapena akaone ngati ndizocheza, chifukwa tu munthu opemphapempha samapanga phwandotu, munthu opempha samapanga sadaka. Lero munthu wapanga birthday yako wazunguza tauni yonse, nyimbo zaimbidwa, mama wache ukazuke ukapite nyumba ya aneba ukanene kuti ndigaireni ufa, ndiye kuti anthu akutenga kukhala serious. Tiyeni bwana, zinthu zina mukamapanga muzipanga moganiza, chifukwa inu simukanapanga phwando la anthu amene ajandikulika pa TV, ndipo izi zojambula-jambulazi anthu andale, ndipo khaya kamera iyi munayimva kukoma. China chilichonse mukufuna kuti anthu aone pa TV, china chilichonse mukuperekatu olo thumba la chimanga limodzi mmafuna kuti kamera ione. Mukuyiwala kunena kuti Mulungu ananena kuti chimene chapanga mkono wamanja wamanzere usaone. Koma ino anthu andale, ayi Mulungu akuyendereni mwapaderadera. Andine sindikuzionapo nzeru kunena kuti munthu ukapangise phwando anthu akadye kena ku after 2 days ukanene kuti ine kunyumba kanga kulibe ufa. Ndikuona ngati ma individuals komanso ma donors akhoza kulitenga ziko lino kuti mitu yathu simayenda bwino, chifukwa mmene zililimu ine sindikuonapo nzeru kunena kuti after kupanga phwando ndiye lero limukanene kuti ziko lagwidwa ndi njala tikufuna ma donors atithandize. Ayi, phwando limene lijalo silikanakhalapo poganizira mavuto amene akukumana ndi Amalawi. Kodi tikamanena kuti Amalawi akukumana ndi mavuto, ndikunena tu ine ngati obadwira kumuzi, chifukwa mwina enanu simunabadwire kumuzi, ndikuona mmene ulili kapena misisi ya umphawi mmene ilili, koma anthu akuvutika Malawi muno koopsa. Ndipo tikamaona anthu ena akupita pa ma TV ndikumalankhula zambwerera, kumalankhula ngati kapena kwawo kwakudya bwino kapena anthu awo akudya bwino, iwo sokhala mafumu, umangoimba mmanja phuu kunena kuti koma Satana anadusadi wapansi muno Malawi, koma ndalama ndi inampereka Yesu. Chifukwa anthu amene anali pasogolo akanayenera kukhala pasogolo ndikumamuuza president uja mmene zikuchitikira muziko muno, analitu mafumu. Koma mafumu athu onde amene ali pasogolo kumamunamizaso president kumamuuza kuti zonse zili bwino. Asogoleri a mipingo ndi amene ali pasogolo kumamunamiza president kuti zonse zili bwino. Asogoleri a chipani ndi amene so ali pasogolo kumamunamiza president kuti koma ndiye kumalawi kuno anthu akudya bwino. Koma kumalawi kuno a president ngati mmamvera ma VN anga, anthu akukunyoza nikopsa, anthu akukutukwana nikopsa, ndipo anthu alibe nanu chidwi chokuti akhuzaso kuzakuvotera ni 2025. Mukanakhala ena anzeru, mukanayang'ana nyumba yanuyo kawiri muone kuti kodi chimene chavuta ndi chani, chifukwa anthu amene akuzungulira niwo akukunamiza nikopsa. Tayi zina nakuwuzani mbuyomu kuti muzitha kutenga galimoto mwachinsisi ndi asilikali anu awiri, ndikuyenda nokha galimoto imodzi wopanda olo wa polisi. Kodi angakupheni inu ndi ndani? Palibe angakuphenitu. Muyende mwachinsisi ndiye muone mmene anthu akuvutikira muno Malawi. Inutu mukhonza kuchita resign siku lomwero, mukhonza kubwera kumene kwa jekete yanu itazaza ndi misonzi poona mmene anthu akuvutikira muno Malawi. Choncho musamanamizane kunena kuti zonse zili bwino, pakana kumatenga ndalama ndikumakagawa kukaronga, kumazigawa ndalama kugawa kwa anthu ovota. Kodi akanakhala kuti amene ajawo apanga zimene zijanali ya DPP, apanga zimene zijanali ya Ford, apanga zimene zijanali ya UDF, apanga zimene zijanali ya UTM, apanga zimene anali ya chipani china chosaziwika, lero sitikanamva kunena kuti candidate amuchita disqualify. Inunso tupena pake ameki mukupanga zinthu za usiru kwambiri zomakondera boma, tikumakuona nitu tinkakutengani ngati ndi inutu anzeru amene muti mupulumuse zikoli, koma zikuonekaso kuti nanunso ameki mwayambaso ijayo mafuna kuti muzikondedwa ndi mabwana anu mmene amapangira ena mbuyomo.
muziwe kuti ili ndi ziko, ndipo ziko la Malawi lalero Amalawi anachenjera, Amalawi akuona patali kwambiri, patali tu, ndipo palibe pane angampusise Malawi. Ndi chifukwa chake mwaona mipingo ina ngati ya CCAP akhristu kumeneko ayamba kuukirako chifukwa Amalawi anasukusula. Inunso a CCAP inu makamaka inu ajuma a general secretary mukuyenera kuti mukonze nyumba yanu. Nkhondo zinayambira kuja kumachedwa kumpoto, ku Baraka, ku Namiyango, ku malo osiyanasiyana, anthu akumenyana, akupanga ndewu mu CCAP. Mukuyenera kuti muitanizane emergency meeting, mukambirane nyumba yanu sili bwino. Mukukhumudwitsa akhristu kwambiri, mwanyanya kunyenga azibusa, zibwenzi, kupempha azibusa. Komanso mukamasankhana maudindo anu mmafuna kuti musangalase amene anakuvoterani, ndiye muwapase ma CCAP kapena machalichi antown ena umuziyatumiza kumizi. Ndipo tikunena pano azibusa ambiri akuzunzika kopsa, masalale yawo ochepa, ngakhale njinga imene alibe. Mwina mbuyo mugama anayeserapo zanu anachoka ujagama, anagula njinga khala zinali 16 zoka khala zinali 8 za moto kuwapasa azibusa. Koma azibusa awo akuvutika, ngakhale ena akupanga moyo osamveka bwino, moyo osakhulupirika. Mbusa nditu kukakhala pa talaveni kumamwa chibuku, mbusa kumakhala nditu kumapanga uhule, kumangosintha akazi, kumafusira akwaya, kumafusira azimayi amvano. Zopangisa manyazi mu CCAP itu. Ndiye mukaona ana miyango atalusa, akulusa pachione, mukaona anthu akumenyana. Ndipo siku lina mukapusa mpingo wa CCAP yo uzathapo. Amalawi anasukusula. Inunso mipingo ina mutengerepo phunziro zimene zikuchitika ku CCAP izi. Chifukwa zimenezi si saini yabwino ya ziko. Presidenti wasokonekera, zikujene anthuso azibusa asokonekera, china chilichonse Malawi muno chasokonekera. Kodi ndiye kuti Amalawi akapumira pati? Chifukwa ngati Amalawi ali ndikopuma ndiye ndi kuchali chitu. Sono ngati kuchali chiko kukupangika mbwerera, azapitanso kuti? Born Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, amene ena sakugona naye tulo. Ndipo ndizapitirira kunena chilungamo, ndipo kukhoti ndilirede kupita. Koma kuti ine ndingakupepeseni mutadya ndalama koma ndiye mwauponda akulu andevu zawo ndikumakanena kuti ati ine ndiyapepese simmandiziwa eti.